Saka hwnkhe hamya to hinjaknai, hai phano ma sanai. Chini borok rok, hwnkhe chini borok se hinkhe ba chini borok no hinwi ma sanai hai diba na? Hwnkhe chini borok rok khe rugi rok no chubamani, rang amount kotor kotor nukha hwnkhe iko tongna rwngya wng thangbai kha ta. Hwnkhe ang saboni kok sana nai tongo hwnkhe chwng chini mwnai Sanjana ni kok no sana nai tongo do. Miya to chwng nukha chini Da Pohor ni video o, live video o bo bwswk dukhu nangjagwi last o kabo kap kha, bono hamya majra bermani tini. Hwnkhe norok jodi no chini Da Pohor no come back naina muchungo hwnkhe bo lukurokno chubathung hwnwi chwng naina muchungo bwskango hwnkhe norok please comment khai sai kwlangdi, bono support khaidi, like khai kwlangdi tei kisa share khai kwlangdi. Hwnkhe phaidi chwng kok lamni bisingo thalaiano kisisa kok salaiano. Do, bini mama chwng romwi nakha rang ma goniya. Bini mama khe tamo naswk rang no gonina muchungjak kha Sanjana ni bini mama. Bo o rang bai bini tamo lenden tong? Omo to bini rang ya bwle na public rok ni se rang. Bo tamo naswk ma goniya hinwi nai aswk chajak ya nangjak kha bo. Chwng siwi tongo chini Dara Pohor eba chini bukhuk, takhuk Bishal bo jibono phano, borok jibono phano thokaiwi maya chwngno. Borok sao je borokni 2.5 lakh rang kwma kha hinwi nai borokni nogo thangwi. Jodi no sikok jodi khokka hwnkha hwnkhe borokni aro 2.5 lakh, 10 lakh no khogwi twlang khamo he da. Joto se khogwi twlang khamo abo simi tangwi kwmana nang ba. Amono please norok lukurok, chini public rok jotono cherwi naina wngthung. Je lukurok donation khaimani abo lukurok chini public rok bo chwng bo sanya haya diba na. Ekta khai jodi no rang bara wngwi tongkha hwnkhe borokni ah jaga nangliya hwnkha hwnkhe oino rugi rok kwbangma kotor kotor tongo. Borokni aro phano kisisa chubajak thung o rang bai he diba kwbangma rugi kotor kotor tongo tabuk chini content creator Remi Debbarma bo YouTuber bo khoroksa bini bo tabuk sak hamya wngjagwi tongo tabuk o wngkha borokni phai phaipe tabuk bini bo treatment mwthakjagwi thanglak da chini Da Pohor song borokno logi riya wngwi thangkhe. Chwng naio chini Da Pohor song come back khaithung, chwngno logi rithung, chwngbo borokno support khaio. Omono yongla serka yaphang chini Tiprasa rok ang. Tabuk saka hwnkhe jotono khobwi sao hinjagano jotono ya. Ang miya o borokno kapma nugwi nai, mane bwkha tongthokliya, ekdom bwkha jala nangma hai se ma tongjak sudo, mane buphuru ang mane borokno video khai phano kisisa message rok hinwi mano hinwi ang phungai thung, phungai thung hinwi mangsa nasing ma tong su. Miya o ang bo kisisa berai tongo ba, hwnkhe somoi manliya borokni live video naina bagwi horo se nuk se wngkha hwnkhe ba. Hwnkhe norok jotono support khaidi chini Da Pohorno, teisa bo haikhe agini haikheno teisa samung khlaina wngthung. Borok hai borok no chwng bisas khaiya hwnkhe chwng tei sabono khai mansinai bahai.